ka poʻe lehulehu, e nā ʻohana, mahalo nui iā ʻoukou i ka nānā a kipa ʻana mai iā mākou ma kēia ʻaha aloha ʻōlelo 2018 ma ʻŌiwi TV. ʻO wau nō a Akeline Tuiwaian a he kumu wau ma ka Pūnana Leo o Hilo, a e hoʻomaka ana kākou i kēia hui ʻana ma ka hoʻokūkū ʻelua o kākou. No laila, ma mua o kēlā he mau hoʻolaha kaʻu, a he leo mahalo kēia i nā poʻe kākoʻo, ʻo ia hoʻi ka ʻAha Pūnana Leo o Kona, a ka ʻAha Pūnana Leo me ka Pūnana Leo o Kona, ka Hawaiʻi Aloha ʻAina, Prime Lending, Navigation Real Estate, Foster Law Office, Kamehameha Schools, Kapa Radio, Kanaeokana me ʻŌiwi TV. A he hoʻomaopopo pū kēia no nā kālepa, ʻo ia hoʻi ʻo Hātoa, Nā Maka Kahiko, Hale Kuamoʻo, Nizo Hawaiʻi, Papa Ola Lōkahi, Kehau Creations, Soda to Art, Mama B, Ke Kula ʻo ʻEhunui Kai Malino, Hawaiʻi Aloha ʻAina, Ka Pūnana Leo o Kona, no ka lole a pēlā pū no ka meaʻai. A e hoʻomau aku ana kākou i kekahi pae ʻē aʻe o ka hoʻokūkū ʻana. ʻAe, a no kēia hoʻokūkū ʻana, ʻo kēia nā haumāna, a ma mua o kēlā, no nā mākua a me nā keiki, ua wehe a hāmama ka pā leʻaleʻa i waho ala, hiki iā ʻoukou ke kūʻai i nā ʻapolima, he 20 kālā, a hiki ke loaʻa he hoʻokahi kanakē pulupulu, a hiki pū ke komo pū i ka hana o ke kuʻi kālō ʻana i waho ala. No laila, e nā mākua, hiki ke naue aku i waho, kūʻai i kēia mau ʻapolima a e pāʻani pū nā keiki ma ke nā kākela o waho. No laila, ma kēia a hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, e hoʻokūkū ana nā haumāna papa ʻekahi, papa ʻelua, a papa ʻekolu, ma ka ʻōlelo hoʻopaʻanaʻau. Ua, ua loaʻa mai kēia mau ʻōlelo hoʻopaʻanaʻau a nā keiki mai loko mai o ka nūpepa ʻo Ke Aloha ʻAina. No laila, na Iosepa ka hoʻoluhi Nāwahīokalaniʻōpuʻu ma ka lā mua o Iune makahiki 1895, he kolamu kēia e hoʻākāka ana i ka manaʻo ʻo pono. E like me kā kākou e lohe mau nei ma ka ʻōlelo, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A he hoʻomanaʻo pū kēia ʻo kēia ka lā hānau o Iosepa ka hoʻoluhi Nāwahīokalaniʻōpuʻu. No laila, he kūpono kēia a paukū a lākou e heluhelu nei. No laila, ma kēia pae, e ʻo ke keiki mua hoʻi, manaʻolana wau ua mākaukau ʻoe. ʻAe, naue mai, Pē, naue mai. ʻAe, ʻo kēia ʻo Mahina Marfil mai ke kula ʻo ka papahana Maʻilikūkahi. ʻO ia ihola e paʻipaʻi lima kākou. ʻO ia. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia a make nō hoʻi no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa na Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono. I mākia no kona noho aupuni ʻana. A ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe e hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei ma nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. ʻO ia maikaʻi loa pē, a eia mai kekahi moho. Hele mai ʻoe pē, mai ʻoe i laila. ʻO kēia ʻo Kahekili ma ke kau a no ke kula ʻo ʻEhunui Kai Malino ʻo ia. Mākaukau anei ʻoe e Kahekili? ʻAe. ʻAe. Nei ma ka ʻaoʻao? A, ʻo ia. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au, a me kēlā au aku. ʻAno ia i loko. kumu kākou e hoʻoikaika mau nei nā i o ka ʻO kēia hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana ua mau ke au o ka ʻāina i ka pono. A ʻo ia, maikaʻi loa e Kahekili, maikaʻi loa kāu hana. A ʻo ia, Hū, maikaʻi pē, ʻaʻole ʻoe hāʻawi pio, hoʻomau ʻoe i ka hana, maikaʻi loa. A eia mai kekahi haumāna, oh, kamaʻāina wau i kēia keiki e kū aʻe ʻoe. ʻAe, ʻo kēia ʻo Kalānui Kamaunu, a he keiki ʻo ia na, ʻo wai kou makuahine? ʻAlohi. A ʻo ia, a ʻike wau iā Māmā, mākaukau ʻo ia, mākaukau anei ʻoe Kalānui? ʻAe. A ʻo ia, he, kū haʻaheo. A ʻo ia, hoʻomaka ʻoe. Ke aloha ʻāina lā mua o Iune makahiki 1995. ʻO ka pono, ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. Ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia ao a me ko kēlā ao aku. No ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei, e hoʻoikaika mau nei i loko o ka nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia a make nō hoʻi i ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa ʻo nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana. A ua paʻa ia ia hua huaʻōlelo pono me ke me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe. Ua komo pū ʻia i loko o kēia o ke hōʻailona mōakāka loa E ʻōlelo ana ua mau ke au o ka ʻāina i ka pono. ʻAe, maikaʻi loa e Kalānui. ʻO ia. A eia mai kekahi keiki, a ʻo kēia ʻo Kalaulama nā pū ʻelua, mai ke kula ʻo ka papahana ʻo Māʻilikūkahi. Ū, lucky ʻoe, pōkole ʻo ʻAnakē. Mākaukau ʻoe? Oh, ʻo ia. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai ka manaʻo o ke o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia ao a me ko kēlā ao aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia a make nō hoʻi i ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī i kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana. Ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei i loko ma kēia mau huaʻōlelo mōakāka loa e ʻōlelo ana ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A, ʻo ia, maikaʻi loa. Oh, ua naue koke mai kēia keiki, mākaukau ʻoe pē, maikaʻi loa. He hōʻailona maikaʻi kēlā. Mākaukau ʻo ia. No laila, ʻo kēia, ʻo Koa Manwaring, ʻeā? ʻO ʻoe nō kēlā. A no ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino ʻo ia. Okay, e hoʻomaka ʻoe pē. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka a me ka lāhui. ʻO mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au. Mahalo. A maikaʻi loa e Koa, a ʻo ia, maikaʻi. Kahi mau manawa hiki e haʻalulu, akā ʻaʻole pilikia. Hiki ke hoʻāʻo hou, maikaʻi pē. No laila, eia mai kekahi keiki o ke kula o ʻEhunuikaimalino, ʻo Lonoikamakahiki, Nazara, Puni, Haole. Mākaukau anei ʻoe pē? A, ʻo ia, ʻo ia. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia ao, a me ko kēlā ao aku. No ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei. I loko i nea hune pōpilikia a make nō hoʻi. No ka manaʻoʻiʻo i ka pono, ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli i ka ʻekolu o nā mōʻī ka Ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana. A ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe, a ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Maikaʻi loa e Lonoikamakahiki, a ʻo ia. A eia mai ʻo Kekahakulani Naves Coburn mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. Hū, he keiki lōʻihi nō pū ʻo ia kekahi. A, ʻo ia. Mākaukau anei ʻoe? ʻAe. A, ʻo ia. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia, a make nō hoʻi no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana, a hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. I maikaʻi loa e ka Haku. Ū, ua mau nō ke ea o ka ʻāina i ka pono, a ʻo ia nō. A pēlā pū e like me kaʻu, ke ola nei kēlā ʻōlelo ma kēia pale ʻili, no laila e hele aku ʻoukou ma laila e kūʻai aku i kēia pale ʻili, no ka mea, ʻo kēlā ka panina o kā ʻoukou haʻiʻōlelo hoʻopaʻanaʻau, ʻeā? No laila, he manaʻo nui kēlā. No laila, eia mai ʻo Keala Kawaʻauhau mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. Mākaukau ʻoe? ʻAe. A, ʻo ia. Aloha. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au, a me ko kēlā au aku, a no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia, a make nō hoʻi no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli i ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana, a ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono! A ʻo ia, ua mau nō, maikaʻi loa e ke aʻa. Mahalo ke Akua. ʻĀmene. ʻO ia hoʻi, ʻo kēia keiki, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Kākoʻo pū wau iā ʻoe, pē, maikaʻi loa. A eia mai. ʻO ia. ʻO kēia ʻo Kaʻiulani Murray Thornton. A, mākaukau ʻo ia. Hoʻomaka ʻoe, Pē. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau. Nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. Mahalo. A ʻo ia maikaʻi loa o kēlā ʻo Kaʻiulani Murray Thornton no ʻAlo Kēhau. A eia mai kekahi moho, ʻo ia hoʻi ʻo Maikalani, ʻeā, Maikalani Kamauoha Akamine. A no ka papahana māʻili kūkahi ʻo ia. Mākaukau anei ʻoe, Pē? ʻAe. A, ʻo ia. Hoʻomaka ʻoe. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia, a make nō hoʻi ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli nā ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o na Kamehameha i kēia hua ʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana, a ua A ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe, a ua hoʻopaʻa pū ʻia ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei i loko o nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Maikaʻi loa e Maikalani! Ū, maikaʻi loa kā ʻoukou hana! A eia mai kēia keiki no ke kula ʻo ʻEhunui Kai Malino, ʻo kēia ʻo Kānekoa Waleho. Manaʻolana wau pēlā ka puana ʻana o ka inoa. ʻO ia nō, mākaukau anei ʻoe, Pē? Mākaukau? A, ʻo ia. Hoʻomaka ʻoe. Aloha. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like loa a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo ke kanaka, ka ʻohana, ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au, a me ko kēlā au aku, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa i ʻAʻole maopopo iaʻu. ʻO kēia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia a make nō hoʻi no ka manaʻo ʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia hua ʻōlelo pono i mākia no kona au noho a puni ʻana, a ua hoʻopaʻa ʻia ia hua ʻōlelo pono me ʻekahi mau hua ʻōlelo ʻē aʻe a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona. ʻO ke kalaunu o Hawaiʻi nei, a ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei i loko Hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. ʻo ia maikaʻi loa e Kānekoa. Hū, ka wiwo ʻole, maikaʻi a ʻaʻole ʻoe i haʻalele, ua ʻimi ʻoe a ua hoʻomau ʻoe maikaʻi loa pē. A ʻo ia, eia mai ʻo Paleʻa Alcaran mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. Mākaukau anei ʻoe pē? A ʻo ia, e le, ʻae, pili, ʻo ia. Aloha! ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like loa a ʻelua ma nā ʻano a pau, he mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au, a me ko kēlā au aku, a no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia a make nō hoʻi, no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia hua ʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana a ua hoʻokomo pū ʻia Ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei, a ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A ʻo ia maikaʻi loa e pā, pā laʻe he kala mai. Uh! Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, a ʻo ia pē maikaʻi loa. A i kēia manawa e hoʻomau aku ana kākou ma kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau me kēia keiki nei ʻo Kaleikaumaka, Moon hoʻi. Oh, nānā i kēlā pale ʻili, kamaʻāina wau i kēlā, ʻike mua wau kēlā ma ka nūpepa. Mākaukau anei ʻoe? A, ʻo ia. E hoʻomaka ʻoe. Ke Aloha ʻĀina lā mua o Iune, makahiki 1895. ʻO ka pono, ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia, a make nō hoʻi no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia hua ʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana. Ua hoʻopaʻa ʻia ia hua ʻōlelo pono me kekahi mau hua ʻōlelo ʻē aʻe a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka i loko o i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. ʻO ke kalaunu o Hawaiʻi nei, a ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Ū, maikaʻi e Kaleikaumaka! A, ʻo ia. A eia mai kekahi moho, a he haumāna ʻo ia no ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu. A, eia mai ʻo Kaikoʻo Frias. Aloha. ʻO koʻu inoa ʻo Kaikoʻo, he ʻewalu oʻu makahi, makahiki a hele wau i ka i ke kula ʻo Nāwahī. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo he ʻano like lāua ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia ao a me ko kēlā ao aku, a no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i kēia nohona luhi ʻīnea, hune, pōpilikia, a make nō hoʻi, no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono. I mākia no kona au noho aupuni ʻana, Ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe, a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei i nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A ʻo ia, maikaʻi loa e Kaikoʻo Frias kēlā mele ʻana a kēia keiki. Mākaukau hoʻi ʻo ia. A eia mai kēia keiki nei ʻo Lei Hoʻohiehie Bishop. ʻO, ʻaʻole. ʻO, Kaʻohu. E kala mai iaʻu, ua lele koke wau, ʻaʻole wau i nānā kūpono, ʻaʻole i hoʻolohe i ka pepeiao. ʻO kēia ʻo Hāʻohu Wero no alo kēhau o ka ʻāina mauna. Mākaukau ʻoe pē? ʻAe. ʻAe, ʻo ia. Aloha. ʻO au ʻo Hāʻohu ua ina liko e Laika Peko Wero. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo he ʻano like lāua ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui. I loko o nā hana a pau loa o kēia ao a me ko kēlā ao aku, a no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei no kēia nohona luhi ʻīnea hune. Pōpilikia a make nō hoʻi ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono. I mākia no kona au noho aupuni ʻana i loko o nā a ua paʻa ka a ua paʻa ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe i kēia Me hoʻokomo pū ʻia i loko o o ka hoʻo hoʻohauʻoli o ke kalaunu me A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A ʻo ia maikaʻi loa pē. Hū! Maikaʻi loa kā lākou komo pū ka naʻau i loko o kēia Haʻi ʻōlelo o lākou, maikaʻi loa, a eia mai kekahi moho. kēia ʻo Finley Autele. Finley, oh, kala mai iaʻu. E kala mai iaʻu. ʻAʻole ʻo kēia ʻo Finley. ʻO kēia ʻo Kaimalino Sagon. A he keiki ʻo ia o ke kula ʻo ʻEhunui Kaimalino. ʻO ia, mākaukau ʻoe pē? ʻO ia. Aloha! ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like loa a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au, a me kēlā au aku. Ano ia mu kākou E hoʻoikaika mau nei. I loko o kēia nohona. Nui. Mahalo. Maikaʻi loa e Kaimalino a ʻo ia a ma eia mai kēia keiki ua mākaukau ʻo ia. ʻO kēia ʻo Nainoa Chase. He keiki ʻo ia no ke kula ʻo ʻAlo Kēhau o ka ʻāina Mauna. Aloha. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo he ʻano like loa ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni. No kēia ʻano ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko i loko o kēia nohona luhi i neahune pōpilikia a make nō hoʻi ka o ka manaʻo ʻioe i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauʻi Keaouli ka ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o ka o na Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono. I mākia kona au noho aupuni ʻana, a ua hoʻopaʻa a ua hoʻopaʻa ʻia ʻia ia huaʻōlelo pono me me kekahi mau huaʻōlelo e ʻōlelo ana ua mau kēia kaena i ka pono. Mahalo. A ʻo ia maikaʻi e nā inoa. A, eia mai kēia keiki. A, eia mai kēia keiki o mai ke kula ʻo ʻAlo Kēhau i ka ʻāina mauna ʻo Alakaʻi Gakayan. Aloha. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like loa a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana i loko o nā hana a pau loa no ka o kēia ao a me ko kēlā ao aku, a no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea hune, pōpilikia a make nō hoʻi no ka manaʻo ʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli i ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha I kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana, a ua paʻa. A ua paʻa huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe. A ua hoʻokomo pū ʻia i loko o ʻO ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei, a ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei i loko o e ʻike mau nei me me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A ʻo ia maikaʻi loa e alakaʻi. A ʻo kēia ka hope o ko kākou hoʻokūkū ʻana, ʻo kēia hoʻokūkū hoʻopanaʻau. Eia mai kēia keiki, ʻo Kaʻiawe Peʻa Whitney, a no ke kula o Nāwahīokalaniʻōpuʻu ʻo ia. Mākaukau anei ʻoe Kaʻiawe? ʻO ia. Aloha. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia ao, a me ko kēlā ao aku. A no ia kumu a kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi ʻīnea hune a pōpilikia a make nō hoʻi no ka manaʻo ʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli i ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana, a ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi huaʻōlelo ʻē aʻe. A hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala Mōakāka loa e ʻōlelo ana ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A ʻo ia maikaʻi loa e Kaʻiawe Peʻa Whitney e paʻipaʻi lima kākou no kēia haumāna. Paʻi lima nō kākou no nā mākua, nā kumu a me nā ʻohana i hoʻomākaukau no kēia hoʻokūkū ʻana o lākou. ʻO ia ihola. No laila. Mahalo pū iā ʻoukou i ka hoʻonanea ʻana mai me mākou ma kēia ʻaha aloha ʻōlelo 2018 ma ʻŌiwi TV. E ʻoluʻolu e hoʻi hoʻi mai ʻoukou i ko mākou wahi ʻoluʻolu a e nānā i kekahi pae makahiki o ka hoʻokūkū ʻana haʻiʻōlelo hoʻopaʻanaʻau. Aloha! E mele me ka hoʻomanaʻo.